Olunkolur delaqıyı olunkolun inine üyehe döydük oluqtok, ıllır jallıqtok, oruluz doksundan onna kohonyut, ıtık kurayı bakuattan gördüğü ırı ıllan olunkolur üyü. Onu olunko o sahar doyuga ebeter olunko vansalayar ırı jana attılar. Ölüğüme atırbıt olunkoda Mikhail Terentiyev Şaraborin kumarap, Olunkoluğun indine tolurur o sahar toyugar, ıllamı tırım, ıllık ıllık ayı, ıdık sılgı siyele olan ıyanı tesip betağını bulduk. Olunkoluğun tolunkon tumul tumul ayı çoruğun ayak olan toskolu sip betağın tolurumun diyantıllarda. Bu tılları büyüngü berige sığırı tutan ederebit bullaqqa, olunkohutları üretige bilingi saydığla uyuğa, eder uçun aydar siderim kodurun, tolurun gerellere seride onna maqtallaq sol bollağa. Ол курду Максим Киревич Аммосаватнын Котугулу илимий федеральный университет Олонкону Чинчерноучный института Олонко гактары ыдылар улустарыгар эрдеттен фольклорн экспедициялары ыдан сонун материаллары коюлган чөпчүлагындары булган киллерен кинеге оңорон научный практический конференциялар түмүктөрүнүн комурунду билимден бар жөн билетигар таарар болбута үлөскө кубулда урукку чинчилер түмүктөрүнүн үйө билүү улугар бөгөн төт олонко гут испиеги кирбите болгона 2 тыгынча 19 онда 2 тыгынча 19 жылдарга олонко институтун фольклорный экспедиция тырсылдыбыт тыл билимин учонайдара Гүлнари Горовна Отова Ольга Ксенофонтовна Павлова, онна оператор Валерий Николаевич Габышев болан, үйе білу ұлығын сүрбен әлейгін келген, әрдің ұлылып тіспейек қолуыран чөпчулатылар, онна ұрыпқы түгәрі нұғықаға білдіметек, етіл бағалабы жонтуғынан материалы әбей болдылар. Онын Олонко институтын фольклорны экспедиция түнтімігінен, үйе білу сергер отығыр, сүз сүрбеттен тақсы Олонко толырын аспытын білергеттілер. Өлөкмө улугун историетин өрте сылдыан Гаврил Семенович Торопавтен учуталып кие, Никита Семенович Александров ынта Никите көр бурайлон котун сурибутуттан билбите. Миллилях фольклорист профессор Василий Васильевич Илларионов этеринен бул себеске буласындарыгар олонкон маңдай гузурую кулубура болар ибит. Сахатта мастыку учуны математик Москватагы Бауман атынан технической университет көбелебит. Иван Николаевич Григорьев 1904-1 сыллаққа дөдеті бар ұшыталы сылдан ұнта некейте көр бұрай олонқытын сұрып көті әрбіте. Салғы көр бұрай олонқыны 2-3 сыллаққа сақы серін ұшын айдарын, онына специалистерін түмсеті тәр бұта, 2-14 сыллаққа сақы бөтірдірі серияға кет біте, онына бұйыл өйе білу ұлы бар олонқылыға боларынан, Нурчалы сақалы тылынан көр бұрай олонқы тақсыбыта, науқаға дағаны, нұропытылар дағаны, улахан үйөрү онна сетиги болла. Ынта Никита аты билеген дагана ага көлөнө жөнүгар ос номого болан сылжар. Кенени көрбүтүн да? Көрөм болло, олон котун кеттешти бүтүн. Жара. О көрөм, онда болур гүлү охокайга İli tabaktan tadıham varan cevap diye ne hokaydır hokaydır gör kitte mande bir köyün kadar nospola üyedeten turanda. Kine ilk uçta olaska bulur kömüs kasta hanılar tayga diyen onda hıcibi. Ondan ol onda baran maran ölü hükümetten kergenlenen çok uçkoyga kalan hamay bastan terilli bir tiyatrga artistahim. O hıcaren Kıhıl oyunu turur bitti, bastan tururuğa onunla oyun bulan kıyır bitin kendine. Üstte kıyı kulağı ile kalktı. Ondan komayan olar tehditin tam aktiğin bırakan oğlun kıtta kergenin batıhına ramanını bu da yüzyıl geldi. O kıyı bitikten komayan. Bu da yüzyıl gelen üyetele aktik tohta vata o da kergenin vallahına جان که هی بچانی جبران خواب. آوجا. وقتا اولم بالا آن اون آقاهن تو اولی اول اون استاختی اندار که هن دوار هریو پتر خورا و خوب بی. ود. این یه دیان اتی اتی کی بولد؟ ود. اونان بو اولم خوابونان اربای داپن اونا اول اون نک وابسینان ایلگا بیر بی تلا ناکیت اول خان جلو خواب بولد بی. Onun
En dağını ulattakına naha tuğundan deri gül bak olur yandan toyuğundan diye. Bizi ne diye ne bir her baktı ki hittim de. Ne diyen? Olan kohuttardan. Olan kohuttar. Bir de ona hukuk edittirir de ne? Cınkalar onluk bulur. Bulur. Ola koy kadılı kıyma buladılı bulur atından cam hüldü etti. Bu kora bu kadar oruyon bu kadar toyotları taha etti. Manna tohta maskatı vedene hok. Allah oğlum dolar mı? Onlar oğlan kutlanan attı etti bir bana hürenleri. Dolar oruga da töhel bakayım ustaçını. Oho harbak oldu hadi ıhık oldu. Ihık bir emeteye tutulur bittire. Onlar o bitti kuy ben vallaha tok bu buta. Ürün ola Nurgun Batur Efremek den nur bakı hitem anda bu da yok kötü et gel bir kıyım ol bu buta. Tok tok o vay dak ola stadyonuna bete olur. Onunla bir ulakan edete diyen ılgık iddianı taş tamahın ustamadan şöyle batıp varıtın bir gıhı ulanmadan oradan da rannakka her bulur antan kiretin oran var bu alakçılık bulur gıhılarga onunla oranan da rannakka her şey. O numaranın takarıyor ulan katen maran öketet olan ütüyor ki hikiyene çok ötü hıtere şu gayet diyen. Baran tangna takam barang kalah. Tıngıncı 930 yıllar bitülerge sahafay kulorun çinçiyge ulaşan kerehsebillah solu yıkallar bud. Bülütağı folklorun ekspediyye kıttılahtıra sehen bolu, öndürüş sahibin bolanlar. 1936 yıllarda poet Valeri Çireyev, Kıhıl ıllık sorunu albastı künlü merigar, Fyodor Nikolayevich Timofeyev, Beşere, Allı Dullu Lomkotun kılgıtan tahtar bıta. Beşere tuğunun 12 ilik əpsevi tüyüyenlerin, Omukhtorun, Uçunaydar, Görgü Üstinovich Erkes, Vasili Pukov, Nikolay Emelianov, Nikolay Alekseyev, Vasili Illarionov, Айталина Кузьмина научный увлелергер. Икенне Ухукелин, онны Сибир Нуроттарын фольклорын памятнигі серияға бұлан көрек күтінсі. Бұйыл гуманитарны чинчии, онны Ағияқ санна құтығы Нуроттар проблемаларын институты Федор Николаевич Тимофея Бешере түмен түйрі үлін құтын тағарды. Ya doktor oldu. Hübeşer yapmadılar. Tutta kerkenden ne diyeyim? Namaran kerkene oğlak katırıttağına ya doktor kabarar. Bodoy baba bana kalır. Ya bodoy baba bana kalan keller bozdu bu diye hani bıktı. Baran baran kişiler sütten alır. Onu kerkene oğlu törleri kalıp cüyeşe yaptığında bir nadiye etti. Kişiler ondan vallaha bu kadın tahitçi sütten kalır. Onu asıl usta da huak kişiler. Kanına tığınlığa da öbürü de bilirler. Onu ona kasıl sırtı bollarına ol. Kaçta kaç gibi de bildi. Belki de mandalda ki min bir lakbine. Onlara da tuhafta hacı bu. Hatta olan kolur ya. Öldür de bit. Kohucak de bit. Onu o hacıların onlara da cebili. Elbek ürünü labit. Tuğu toygu tuybut. Ebit onu bollarına de. Çapışa kırıyor da diyen ürünün bollarına tuhaf diye bitler. Nuru türetinden. Ahtılarını bollarına kendi bilgi hacı bitki de. Tuhaf diye bitler. Bu bir şere Tuğa ırıyata, nuru kendi boğata, zamanı bin bile bin diyen o kefse bir kehi var etti. Toruskaya oynar, gitti, ruhu gitti. O bir geldi de, hıydı bitti onunla. Ola tören, ona hıntı olan baran, banka bitti hıydı kehi bıkla. Ve atağı otağın cihatı baran ol, buday bağıt yer. Buday bağıt yer muhtun o, kas tuğu kereyi bite bir livet. Onu bile hıydaren, maçıkta diyenler bir de diyen ol, kihe, Olan kolu olur dağı tübihe, onunla bulan, onunla kepseten, yola atın bulan olur. Yola atın ipte kadar bu ki. Onu bulan o kelbide böyle ıcana mekın, bu katın dağı nece böyle esten bıstan olur da bulur diyen kelbide on katı tört türütü nol süüht elben, ahad elben böyle tergedlice bayan tayın olur bu mekın. Onu gelince onunla olur onca olduğu rölbük, ondan ola bollağına Betülüske emiye bu kelin koyut heriha gana öl bite bit. Onu valla çekim töbeğete ol Betülüske gunaman olan kolağı bir libet. O hokacı der evet.
то агатын кейин барыгын бирими билере булу огынан ман олон кола батак бөлүдө. Ол не бата боллагана нака булурга тох оспыгына барда онда бөлүнө. Ону болланы биле тохтара браттара хилиге барыргар. Эппиде же браттара митан алкас алгысыл батылар. Жети жонда төннөлдөрү билибет дебити. Ону болланы ол киниттен алгысыл бүтөннөрө барый хилиттен төннөн калбиттер. Baratın nahtonu kalbitti. Onu bulaydı o da yok sene. İti kim? Hakaraptar ağalara. Onda cüge cüge. Başıda cüge cüge işte kim? Biraz sahne ağat iyip bir takata. Onu bulaydı bir... Hiti gitti. İki iki hiti gitti. Kinnitten algı salan var bittir. Olurga belirle paraları. Tavadura mehge. Heritten tırnar diyen kadar yakıtı bitirdi. Onun iti akti nakat yan kalbikler doktoru batıklar. Tığıncı 969 yıllarca Moskva'a bütün hoyustağı kompozitörler diyelerigar Sibir onunla uğu kilin onurlarını ruhatlar folklorların körüğü konseri bulmuda. Erdebillah kürakçiler biherebillerin saqasiritten sıldır Sergey Zverev, Luka Turnin onunla Timofey Doyduqov ılpıttara. Keneler toyukların onunla Luka Turnin komuska sıya tardan onyaudun. Otçolurgu Eduard Efimovich Alekseyev, Norota imitin bütün soyustağı mıyatın salayağıldan Gram Пластинка студия тегер суйттар бута. Беги бир дойдулах бит Тимофей Иванович Дойдуков, үйе бүлі қымыстағыттан түрітті, аға дойдулу сәретін күттілаға, күрім пағыт, масуға, айылғаттан анамыт ветеринар. Кені ұлған түйілгеға ан бастан, онна бала чесеті електі күтті бұтын, онна болары болан көрөшчі болғым татын тарды бұтын, беллілек этномузыковед Эдуард Алексеев Сурян турар. Келин сағаттан ан бастакы искусствоведение доктора Эдуард Ефимович Америкаға күхен баран, магнитофонғы ұстуларын түйеретін Кембридж шкуаракка Гарвард университетін иінен ан дойды музыкатын артуы бағар тұттар бұта. Кені артуығын электронный варианы білеген сақа серегер бар. Радиоға үлілі сылден Эдуард Ефимовичтан көңіл ұлан, народ ұрығаттарын, ұрығаларын, тойықтарын, профессор, фольклорист Бағлай Бағлайыз ұлларионы вақытта балачы әлбәқ берілері оңырын тұра бұд. Кинендер киремит киген киген осту бута да мандык кинага
Vah bala bu çok hadi. Ha ara ol bile Moskva ol. Zübeyrek takırdı var hadi. Bu nasıl bir ata? Ben de oğlum belki var et onu. Oğlar kırgıtlar. Kayıt öyle az bitti. Çok bir yanıtı yok. Kişiler hakkı var dilleri de. Kopya da. Onu da akı kahıt da hadi. Kanıfasırtta? Kınıkhranilişe. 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 Onda da bir ev var. Her işte kelim var ama ne? Bir evli kanarıda, bir sanitarda müşteri yürüyen var. Tayga tamim edildiler, bunlar evet kendini de tapına. Kendin tabi şu yüte hemi duran kala. Onlar sahabı ana kiler bile esten. Biliyorum, bir prestan ne vakte geliyor. O çoğunluğun otundan dağdan el uğrar bu. Evet, uğrar. Uğrar. Canla kömüle herhalde bu yılda. Uğrak açtı. Çihi de suyu da hani organları bir geçecek. Ulan dozaları rahatsız edecek. Konuğa diye ne yaptırılır? Taptalar. Konuğa diye. Kimet bir uybara suyun diye verdi. Konuğa geldi. Konuğa var diye. Doğunu diye ne yaptırılır bu? Kim? Baktır canlıların konuğa diye ne yaptırılır? Doydu ütö jonnurunan suragarar. Alas albanattag jonunan atarar. Moskva korakatiye toyuk toyan, tahamnag jüllür sübe ürdük sığına bulun ılan. Gram plastinkaga surunlu altoonu sıllarga Sedekti bolakta atağa. Üye bülüğümüz tahtara Talbatalanağ ütüemanı Timofey Ivanovich Döydüka batını üyeti tiyge, johunlu gılsan, bulanna ulini tolkuydan, üyünür çakka erike yok suaktara diyen bağısan abın, billerebin. Түгүнчү 1996 жылга ул гүлүн 11 нуруттарын фольклорун памятниктер серияга бүлүү атыр бутулган тогута Василий Осипович Каратаев модун эр согутук улан кутуп эсептенин тыксыбыта. Улан мы Василий Каратаев улан кутуду үйрөнмөк дунун атыгар клубуе улуктогу булчу Семен Иванович Самуяга гонюр аты кире сылдар. Динер клубуега Самуяк ден кусаттар улан кутуп Onunla buçuk bir yıl oğunuyor olan aspıtın olup doktorunu battı. Onun Olonka İnstitutu'nun folklorun ekspedisiyatın bölüğü Sanıyak Dinlağı atın. Filippov Taras Emekin Kevişken Çöpçulan İspiyah Kekillerde. Kıhan bulsun hele buçuk tak herhalleri. Onunla olan konuklar işi. Kuatalı han. Ol. Kimere abahı bolu boğaları işi. Kimere anyi bu kutuğra boğaları işi. Kimere kız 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 danır yatın tolurur işi. Neden kapta deldir ete. O kim ne ak olan kolulları bedi boğalar? Ünta diller ete bir boğalarına çanı yoğunca. Eder ki çanı gen attı. Bu lüdük gitti. Gelebilir. Bülüyle gitti. O anda mantan ol sana yaktara at bir lipop. Tarasın neken tevişken. O oynar, ol, mil, hem, ol, ol kişiler. Tok tok ayrılak, ta diyen tok tok beş ayrılak dediler. Diyin acı bu kurdu kınan falan, ca ulalar bulalar. Diyin bu kadar kolulur, ne kattı, ne ulak kahanere, utay bakka. Onu kıyılağın diyen takardı, kutur ulağın diyen.
O bir işler ortalıklar buyurlar. Tamam, ben hem sengin yaktara hem onları. O kişileri geç. Ahıllar yok. Kesin. Bu kaçtan mı diye onu bana isterler. Mutan canlar bana mı ister? Bu konu konu mu orada heller ete? Ayıp konu. Olan konu. Olan konu terkeller den can bari diye. Ha, olan konu terkel bitti demli. Bu tan kelenle tuvastur yanca. İhenler ol kişileri. Dedik tayı kılak yerdi. Uduyandan o tüyün olan kolan bir o bulmuş. Yani duyduk hayatında uduyandan bulundu. Onu yahıya yahıya yolun kolan duvak tire bulundu. Duvayan kullanınca kuyuhu da ölür. Duvakta da hacca ölür kuttuk. Yahıya. Kayda otun bilmedi. Ol udun buyurabilen. Onu tüyü hırtan otu, tüy. Onu tüyü en olan kolu bulu ondun bir be. Güney de yaparlardı. Ol bile bardak para, bardak atan bakanları bu kayıra düştüm de ondakini ne o. Onu kolu. Onu bir de lağata. Dost koskaç yuklaş bir denem isteyen uçana da açan ikiye var ata. Soğukhanlıktan takamıyor. Biz ol suruy bülühü. Manlık işte en kurduk manlık rüşnoy da biz. On tuvaya valla valla şüten kaldı. Kan ne kaldı tabi de be. Manlık bu anı suak valla adı o hanı. O koyu dolu kırdan olu koyu ulu yan kayağın otta. Makalık soğut oldu yukarı var hiccan varan. Sehen ne kaldı. Soğut oldu buhtu varan. Yürüyelim hadi ehegen yeri yürü. Ne müttün en içeriye. Bir ehe. Yine müttün en içeriye. Çünkü her neyse. Tohuya da kaha dağıtım diş. O ıtağırı ondan içeri. O da öler üye kırcar sağsı. Ya kuvattıran ayak dedim de. Doyuk takı. Bu bari dedi. Ay bu. Ne soğusu o çoğda kıvamaz. Ne hile kalmayacağım. Ehe gönle. Ne o barıksını bacısı tarif. Anta rupa saata, manni ke tuile. Anta oja leri ya kerjar saati. Ya tera ilga ya kianu musta abu jiho. Iya dis. Aja kerjar dala lah. Tiaga hitan bultu rete de. Ah, aku tahu barang ini bukila. Tien ni rete, tien ni rete. Awak ni tien barpo. Isyok pa. Otan bir adet herkep sen nâhîn oğun yaratı? Hapsan ne var? Bu da hapsan adet. Otan üyü yerine? Ol üyü de otan üyün. Kötü on olur anca üvürü de lâgatı. Üvürü de otan da ehni sireyikten tanığa tanıdıktan öp bu ol diyeti ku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 k
Ondan ki digas kotur. Bu çok pahalı bu olur, dilleri dedi. Maral gırcı ne bu olur. Bu olur. Bu da Ogu qaydjet algısçın onna olonqohut Andrey Kitovich Kitarov dilgı xan yağının tabağayın yolotunan ıtığın sılağınan ayı jönugar umoq tutatçı dört dörüm tuyaq taqtırga qorğor mos taqtırga emçik bolar sirdeğan alın dolar dolar buta dörü töy tutugar iye tılgar nurutun üyle qoyge jommu sergege uratı qırıstalılaq sınağa Төрөбү тулуу ыктыргар сол булубат алгыччыт болара. Быйыл олонго жан көрсө, сама олонго дедин үйүлө калдыгар. Андрей Титович гитарабынын кото эки стынылан костурда. Жон Серге ону кылдыктарын бийре билен кылда. Керек себилек олонготун кинегете дагысты. Мен һәр кен бу кине калин кепсе хакка Аллах бәдә айылгаттан Daha idarılar ki gidenete eterde o kıcı gelip. Adamış da vallahana tok, par oğlaşka vardı. Kola bura hippilin adılı kini yakati yer veteriner vah. Manna kini veteriner gövle yıkkemi yer Mikhail Efimevich olur. Öyle manna. O Mikhail Efimevich gergen o doğru Nikitiş'in kıtıkını bir göle gitti. Ona ola ayakallaha doğru Nikitiş'in miyle diyor.
Nereden ne? Burası da ve cevap hılgını nağa kurdattı görev edecek. Şöyle onu ol, yer dönülele bir de okudu. Anı duran ikkihinden cönem diledi. Tuvak kaydakta umuvak dostu mutlak bulunur. Onu baratın tutar. Onu man nülele bir sonu oyuftan buraya da adım bu kirurg gibi bari de. Ola yarakan hulu çayı bollağına kinini verir. Evet, kiniye haberin diyen böyle canları yutar. Unuttum, bu ölür, ol oktur günü ver karbalaktan baltırayı dağıttı, ona aldı. Ol indine kuruç balığı alıp bıdı, onu min huruk birimin hüvekka dağıttı. Ondan ileriye gideceğim, oyunuma gelbidim. Onunla hidi mas doktor kıstığı şirge turaren mandık. Benim böyle çat doğratır, min bilir bu olur. Onu havalarını derdine tıkır, iti kırıcıya olur, eve gidiyor. Onu böyle, min lahamı bayım hiyeneyi bitti, onu kıttan olur. Onu kalem var ama, kaç doğuna durağın diye, onu hatta. Eti bir oğuna aldıktır, diye. Kırk kırabağa yoğunu diyeti. Ve hatta düğen, onu oktan, komurkanı doğdu. Onu hemen kıhırdı. Ben nehirle, davaliyenede köyüştan taksa. Ben nehirle hıcağım hukuk tuhtan onu tuhaf birim bu hıyakada daha tattırdım. Tuh kınarı ünlük anlayıp, ey ol, ırak elbette hiddir rağab et. İyiyim onu tuhtum. O bir ölür günü ve oktur günü ve onunla oldum. Acık. Acık. Onu kadar onu karar ki, karar. Kadar. Tıp tıp ruhum olun tabiyle. Ruhum var ya onu. Onu ben kuttanır edip kendilerine. Ana valla kiler o kalemlerin bağladı. Kayıyor diye ki cahs diye ki bir kiniyim diye min diye evet doktoru hamur hamur bak. Böyle kızın durup çok kostanı levetler öyle min diye durum çok kostan kalender al tayma tayım tabi bana kadar hiç yap. Ha hem böyle mi ha bir ya koluran böyle kostan mi niye mi kadar. Onu doktor onu o onlar kiler o kalemler. Tekrar Allah hatında kalır. Kayıyor ki cahs diye ki min onu diyor ona kadar hamur. Ha halı kurdukken ama diktim artık. Çok olur gittin. Anı vallaha bince bir de eve bitten gittim. İti takı takı hamur gitti bu eti. İti bulur gılı hamur. İtim bulur gıdı bu hamur. Aha. O ne ödü gün de gitti. O da min kırhı gelin işte bir balağın. Onu ne ödü gün gitti. Joğul keler, ooo joğun ya bir kere bitken buldum. Ya babam büyüler götür, tayım büyüler götür. Dantan böyle zağlamı kılhammayı. Anla bittiyor, böyle ahlımlar onu böyle beter eter. Onunla ce tuhtumlar kiyehe. Ce tahın ulus tabut kıcca astarı var ekel. Harika cağız, çabuk sabah oynayır kiyeler, böyle babayak bağlayı kiyeler. Onlarattan bağlayı marka müstüro ol. Böyle konabolu'daki yağa tekeller, üyelerden doğru durup oynayır kadar. Çocuğu bana kıcağızlar. Bir tane çöğecek elbet. Bana oynayırlar. Yine ne diyebilir? Hemen hakkını iyi gelmedi. Hemen hakkını iyi bir tek iyi gelmedi. Bana tecelli eder kadarlar. Ondan min evim, mamam, onunla hağım olanlar. Etikim buharalar alacak, nasıl bir evim. Ondan kila alırlar, bana alırlar. Kostübette. Ben bana koska kilemin, o kendiler de hıtamın. Onu vallaha ol, hangi mahbuttur hıtalılar. Onu vallaha ne, de evem kilemin gıtı hıtı hıtı hıtı. Onu vallaha keller, de böyle 10 yıldırı keller. O kelle kelen de böyle, de bana onunla muhatta olur oğlu. Onu tüyünü bu ha, de 10 yıl onunla o kalır. Onun İstemim aslan aldım, utuyamın, uluptamın, himmeyin. Doktor oranı oldu. Oranı bollağın gitti vardı, onu bollağın. Bir de benim onları mı? İçin, doğum bollağın vardı. Kurtandın da öyle. Oh, kurtan mahpın kına bana. Çıktı vardı oldu dedi. Ay, kuyun oldu dedi. Onun oldu kına. Canten hasyadan doktorlar bileleri geliyor bana bu laktar gibi var. Ulan Toyota doktor günler böyle. Bak yanlışlar var. Sözü çalışın valla anlar üstü üstü. Böyle bakıyorlar doktor böyle mesum olur diyecekler. Ya bari üleleri gel bana onlar bakıyorlar. Ki hem ye. Tuğumu üst diyor konu bu ha. Olağın yerkenlerini o bir yaka. O da olağın konu.
Он то калара жалет то совкала, он там хамати, но ин дилер. Манан же бирген кана мен темин дедиңна, олон хотистан турат. Быйыл үһә бүлүгә ыдылдыбыт олонко ыхыган көрсө, Андрей Дидович Титаров карда чиберген олонкото бешәкке белененен тагысты. Манна Артикатагы Сударыстыванной культура ванна искусства институтун церке гуманитарная чинчи ванна ходугу агаяк ақсаннақ омуктар проблемаларын институту научной үрәйттере кылбасчыттар ванна ходугынюк болан әлбәк кейкіттіған үрәләді. Музыковед Юрий Ильич Шейкин 1906 сыллағы аудиозапиеттен түйірілі бет сақалы текістіғ, мұчалу ұмықты тұлбастығ, научный аппараттағ, олан қоғыт илі толары оларар қолаға ихілер аудиозапиға кербет күйар қоттағ, анығылы мультимедийнай тағары болар. Қырдачы берген олан қо бір сүрін геройтағ, ол героя бір ұтарсаатшылағ, олы бәтер сюжетін қамыта бір линиянан сайдан барар. Барыда отутекке персонаждағ, персонаж атын олаңқы бұлағын тұғары атын атынан сол бойын сөп, қолы бұра қардағыстай берген, қардачы берген, туналы яко, туналыңса ко, туналы ған ко, онтында атыттар. Кене ұрдық ұрыдың доларуыда ұрдық бағайар, речитативін тәтеме түрген, олы бетер қарсақ бұғыла, қадар майқыннақ, қардачы берген дегіне сөп түбәхінлер бет құрдық. Ис қоғануын сюжетін қамыта олонқа үгес бол бұтқан ұнуттан тұра бат, ол құрдық олонқа кереде отут стракалақ, сертөйді ойланыдыттан сағаланар. Уратылар чуалан олонқа сюжетігар бол баққа мадыттарығар көстерлер, қолы бұра олақ қыз, игере оғылыр түрәхінлері болар, иелері, кенелері алдыра дойдығасыдан түрөтер. Түрөттерін күтті абағыттан қуаттыран, айы ұмсур ұдаған үйәді өйтуға үлчі тақсар. Бұл олар кәлін ұладан баранлар ағалара қардачы берген ұқсығудығар көмелі өлілер, онына олонқа бүдейдігер, ұғық кәмегер, ортыда өйтуға түхен күталықтар болан жонырығар көстін ағалар. Онына интерегіне еген бұл оғылар сірке түхен жон болбаттар соңды күталықтарынан қалалар. Маны сәрге олонқоға сер тумы күт, сері тумы күтті себәсті көстілер, балылар ол күрдің қан көстілдің матылба бұл ойынағыны, әмдір идені күтті себәсті ған бәледе қасып, ол күрдің Андрей Дидович бейді идетінен бітірінер, бұл әмчет бұғыдынан әме болара манна көстір. Кені олонқоғыт бұғыдынан олонқо истутылуын, қануының тұтуған долырыр, оны сәрге ұрығыт, тойықсыт, алғысчыт, оғуғачыт бұғыдынан, олы бәтер нұрот тұлынан ұлсырын айымнетін атында жанырдарын үшігейдік білер кейі бұғыдынан бұл олымқотығар бұл жанырдары ме бір садабылағдық келлерін берерден әдек қасөп. Андрей Дидович Титаров қардачы берген олымқоты бішәкі бөлімнінен күрінсерін көрді. Бұл олымқоны 1900 ағуын әттағылаға комплексный экспедиция кемегер белгілілік музыковед, фольклорист Юрий Ильич Шейкин ұстығыда. Чинчиячы бөлетігінен сүйтбәхі сүйе, оны сүйтбә бері сүйе сағаланыларығыр, бұл олымқоны толыру өші тұңна қардағына сұрылды бүттен бөлетір. Саха білдір фольклориға олымқоны қомиячы Петр Никипирес Димитриев, 1906 жылдағы Сылжан Сурый бұда Гуманитарный Чинчерин институт рукописный фондатын архивыға қаралдығыдар. Бұл олыңқы қомойығын толыры құрылдығадағы әрәрі тұлы өхі ұраты байынан ойылыр жүйіннер тұрлары арастан, нардан тұтылын құрылдығыдынан ұратылақ. Бүтін екіпервес оны бұл шейкін сұрық бұт варианларын тәңнен көрір болдыққа, қастаған білдер көстер ұратыларда ол құрдық бастығытынан ал лұқмас, лұқымаймас Димитриев кенігір ұрдық ұстан ұраннан қастағаны лейі бұлығын тұқары толыры ойылан берілді біт. Онына бұл қаты бұт қантан төрікті аға қолығыра кене адығыр әме қардағысмастан төрікті қардачы бергенден құрылдығы жыр. Маны тағынан бұл қаты тұттар сәбін-сәбіргелін кене атын құлғағыттан бол баққа кене ұлақан қаяттан бұлары әме ойыланыр. Өсі бұл оның қоны 2-ді сұрылды бұта берілер. Ол құрдық
ühe bülüge olan kohut beydin duydudugar. Moyta Honak, Onna Vasilyeva biblioteka asuri buktar evit. Bu olan konu, onu tahanan tığınca 1962 yıllarca Республикадағы олон қоғыттар фестивалдарыгар тарық болон қотын келен толар бұтын жылып сол сұрый бұда әме радио фондадығар қаралласыдар. Иді күрдік Андрей Дидовичті тарық қардачы берген олон қоты қаста дағаны сұрылған сұрыққы түген үйететілігі әбіт. Бұл қардачы берген Андрей Дидовичті тарық олон қоты мен елі бір екі түгінден келерін жылды. Oran bunun aykırıdır. Üyehabülüler olan koskoladın bileken dikleri gitti, olan kodiyatır kulbalıkta üle tarıqta diyordu, da tahar bıbıd. Olan no mağın aykı ülenden bu kardatçı birken kalbide. Onu haqla avıdım, insinir okuduğun zagudovkalara yine orta avıdım. Ondan oran eğen bu materyal hitete uğada bile tıkçı xabi. Hitler oldu adak, onun kalan kaldı. Gelbide olayın doktanı mı? Yühebilgi bu doktan kolun koyuyorlar. İkisi de günler mi hikaye bu kanda açı bir kez. Onunla bu hırıga doluru materyal onun kol, onun kol gülbük. Ebi'nin ebenette ka üç hürri günden gelmedi. Zabiş, şeyhkenin kendine. Ondan bu hırıga min ikkiyin ahtım. Ол үш материалды үйенлерін ақтым, тәңден көрдім. Оны бұғырығы ол ағынағы ханауыт тұрырықтақ тұқ бұттан, идея бұттан ол ұқытынды көрбейдім. Онында бұл тұрыран әмет бұл Андрей Дидович биографиятын деген ол оны өрттен көрттіқ бітті. Білдерін күлдікіне үйәбілуге ұқы қайджығыт, жүгейт тойық сұғыт бұғырдан білдерді. Онында Onda ebenette kadar ki ne ağdaydı herilen heritin katılardı. Olayın bu ki ne olur bu tügene heri katılara onun katıgara mıya kışçıyor mu kan bıda. Olayın bu tınak doğulga doğan duydular için kadar isterim inik intensif ne müzikandan ite oksullarından ingin bir hata yaptı. Anton ite spektakl erşeniyata Таңға хаба ғырғылара дойыптыра тұқ әте контент екран егінді әте тұқ болыр. Бұ біліңі әдір көлінді үтчаты ұғыяғын бір бүріемі күндік болыр. Әте тыңнан дұғы ол, онына әте гитара бұрған дойды жүрелі хиті. Қарамың негіттен бары да мен төбі бір. Hangi retim? Kolbura ayı canıgar bu tırnak doğulundan bu bebi takılı instrümanımdan gidelim diye ne yaptım? Ondan Allah'a doğru daha bahaları kimden doğulatayım diye ne yaptım? Tek gitaristlerine. Ondan öyle bir prosedürler kadar üşüyor baytık diyorlar her tırnak doğulun diye tek gitara üşüyor baytık diyorlar her bebelerin doğursan bir endere. İnne kadar bunun ikenlerin ürüm kara Jen kuş karar bakka barat ni pitte kolam kolam.
Üyehe bülük entige çekuslarına nere biller bol batak. Mene serge olon kohutlarından, ağı kajetlerinden, ustar onu somoğulur uz tıllak, tugu bartın tüör gülen, tüyehe nırdar, sirt tünlükleri canına oğunan atırar. Bu yıl olon kohuyağın körse Vasilya Ivanovich Alekseyev bağınay bağlay, Kırsızlağ ületin tümüge ulğan kemede olon kohutun mağnagı çaha, kenige bolan gün serin kördü. Anikina Elina Gönlere Dimitriyev'ten kelahi çağıran. Hem ya onun konu ıstabından miyat tarihini açmıştı. Onunla Nikolayev ıstapan işbirden eriştiyen Kosa'ta ocağı ıstapan'dan kihi onun kutunu ıstıran Noyşişke Korku Batın tümü ıstabında tereyevi tirete. Onun tuttu serili bütün muskutların, kaddaqların tuğun kelim bilbəkbü. O kambar kini tuğuktan ayırbaq. Bu sakasının olan kodları mönlü bud. Onda sanatların kaydak barından mönlü topuğumuz tuğuk ki. Bihiga öldür bütüger men beyim acıg maksim diyen üç öldü öldü bi. Doğa detekkan ağam acıg maksimine kalan uçutak gibi olan bu cagolar iş öldüden işten manlık bar diyen olan kodları dedi. Onu bu acıg Bette de anı karaka Allah'a hakkız, üye tanrı hakkız, tuğru mağrı heyter, hayta kuha karakta ki heyter. Olan kolları var. Üşüye batık olan kolların işten olur dokuzuna. Aba ahu olup olan, Allah'a döydükten taksan. Onun bu hakkın kördü, zaka hı hı bol bollağına bir hımın nahtar. Oran anı cılıskına kalır edin. O kendinde ki onun kutu bitirdi taksa bak koronanın anlığa sıtarı bolar et evi. İti kasırlar dağka? İti tüyüncü doğusu üst bir anı kız bir anı doğusurlar dağka. Onun kalabısını ödüyor. Kendi sürdü olağan sığına ılgı herkese olan kohcada. Ömrullan. O kaman kendi sığına da ılabıdın yolları da kendi bütün bülbep. Bunları bir sağmayı olağan kendi biller ütüyete diyen marzır kop diyen bölüge kompozitor bari. O kompozitor kolkosta, don kumulatan, mususları yustata, bir rikerine acıya maksimum beterin ıttaran, kendi olan kollanan rüzgarların barıtın ılan birebin direte, onun tozun muzuka tahalın sordunlar ete direte marjur kolu. Onun bu marjur kolkutta o bütehik tohtarka künya varar ete, o kama marjur kolku yuhab yüge melbahtı keler ete. Bihice biter tüyen ıskalakka marjur kop ürdüğün vakti adamları kutta kemden bitirin minakam kemden bitete onunla longsu tümep bir ediyen ki heri kotar onta atıttı barıta marjur koptan kotarırlar çakçı olanın vakti hakikini kendi olsun oradan turadı var diye etir oldu ıskalakka türülden turası yaptı onun bu acık maksimum O marjur kopka elbak olan sücretlerin diyen hatta bunlar. Geroidlerin, rüyaların. Onunla zamanla da ıldırın elbaktık. Dostabık ki. Onunla o kendi doğurdu burada bu ki. Olan kodun rüyatın hakkı hasta vaka hasta vaka atılan. Birerin bu matıyıplarını olan. Tuhamutta elbak diyen neteller diye canlar bu. Ondan da o kendine Onun kolunda bir denlerge yetçenge deyeni usulde kayakağına suru yalı kehilere var. Kehi var da kayakağın kepsiyle de. Doğa dedekke kene uğratırsa diyen kaydak kehi kamsanların, çireye kaydak boğaların, anı kaydak boğaların üdükçü. Cakta boy caktarından erkeğin boğla erkeğine üdükten ılırın, sövülen, oskola bastıkın ahıllı kemikleri üleyevin. Uliyanı sopranımına diyen uçurtal diyorsa seri kemeri geçen ölpü de oğul olukka olan kulaktan iyi dinlerlerin oğulun oçulukka naha sömürlenmiş sızsay camı dişler etti bittiyem kepsiyle. Kendi olan kovarı bul bakka dinle olak kendi gelem ya. Bu atın tonu tanıta baki hitte bitühü. Kepsen kiyen bardağına. O kehitin barıtın yüzük çöğütükten. O koyu o tuhaf diye bütün orta tanıta kepsen bitlerin. Doğukta kepsen olan kadar diller etti. O kebiyeti kepsenge. Doğukta böyle tuhaf etaldır. Tullar her hıtı da. Onu o sasak hayatın dekka yanına nihan bir ubaya makbute bitühü diyen etaller.
Ben bu dek şire karaktuttan ona bu balanın dükü kovulundum ha. Çayını kapşanın tohtu bulduğu şirine ağın edemiz. Onu ağın baran bir de kapşar diye. Kapşi hekeydin tohtudan boyan kapşar pekka o satak ayetin anlığına yanıtın ağın baran. Doğurağın ağın baran bir derece. Kapşir bol akıcı kapşar diye kapşatır bir de. Tohtuları işlerle kurduk. Aba ağlar batır yahtarı diye kurduk çeksinden. Onun kınan durur dahtiyen. Kapşirleri hüdyen bolar. Bu yıl hayın kamerama bajedi marka Dimitriyevna den tonhoyu sasta kırjaska da kahçı bitip onu kenet bitti. Hemen kenige kergene bile oho kahçı degen boldacı. Onu man statüye etke turar etti bile mandık olum kolu olur oğundur. Onu bolan bu mandık o diyem çibil bepre tipi ozana kantıl bıttırın den hemen kırjas gül bitti. Mühitin ne gör batamdın. Kayan tümkü mülügün yerdi ne olur onun kolu ister digin dolayı. Es doğru bir hettir olur açılır o hoh diye bitti. Onu menin tirihir gelbittim. Gönü baran bile kıcaz bile ıca cari gence kırıkı tuğru bu kuyda bıhlak diye anabildim. Ondan bu aktığılara ağağın kiren bak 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 buman huryara. Onunla bu çıbıkıp hemen Alexeyevich diyen bilüge uçurtan labıt kihi aktığıdan bulanıl bak bak. Onu bu Targay Vasily Danilovich eşen ya bahalaş tuğuna huruy bak. Беги тим пасколаты өрөлөнөт битер. Пернешке үлөнө чакчы чөйдүгү путучут албыт Ульяна Супрановна Алексеева бийде. Ечең аден алын кохтогон жерүз бордон гана калды. Айыл каттан ашты маңда өндө көрттү. Оюун кыйрытын дүңөрүн оксутун пернешке барбаңга оксун түптөн көрдөн битечен. Дүңөрү оксу арас камсын үтебе тутуунан иш кушту ва эбитете. Kuturutun aksın toyu gün kütü dümürün oksu tabartılır yeni heri sireyin araştık tuttun ol kişi bu kişi sireyin ütükten gördüler hepsi. Anı kuyakatın kamsatın battağın yuhalları üllemletin kulgağın sireyin araştık kamsatan kuolahın olardan aştıstan gördür bir de. Çakça ayıl kattın ulu talağın ebitete el baktı göllerde ömürlerden onun kolağı bu kişiydi. Bu bala tomus mekale dörüp bir de heydi. Maksim Petrovich acı Maksim tuhunan idi. Bahlı bir bana üseter idi. Onun kolurun ağamın veren onun kolu tarçı diyorlar. Nahar kepsiydi gerekler. Aba hu ola bolan kiren kelen mandı kınak bu hatçıdın. O ruhatan kiren barbı der bileyim bu hakın oru atı dağında. Bihidin öyle şükür demir orman diyor kopuk bu diye. Ondan bula kolu bura bu. Kentik onun kohutları ol bir bişit kolar battar ete benim vardı mandı kördör öllör ete diye kolu bura eti. Üçüncüye bir bildirdi. Ola bura. Bu üstki haktı dedim bu. Dorba boçata diyen hürdağı mebeldi uğratı ki. Bu bollarına olan kolluğur var ol bilir. Köy bor boşta bilir. Hayır bollar bu ara. Ol bor otaymanı kit kötü süpeti. Pedagogikeski bilim doktora, profesör Николай Калинович Шамаев Урупку олон кулуптары, тоюксуттары да таштык болот. Түрк культурага түбөсөтө. Кини улуу тыйларды кочутулары төлкөлөк кунатыгар, улугай тилдерин төлктөшкү жөнөктөн бирдестер болот. Кини сурян калдыгы жоргостой берген олон кото, сама үйлөр көлөнө олон кону интерьер бийлигер колунан көлөргө. Олонко алыптаган кетиген үктөнүлгөн маңдайды үттөр болгудун белгиси сиятта. Ол курдук олон кодойдудун огутугун фестивалдын үйлөн таксыбыт талаана агартыз. Гаврил Мелгерев олон ко театрлар айынылак түгүлөгүр. Режиссер идетин өнөнөн бүтөрдү. Билигин огусулдан ан баштана ут орнотолорбут дургостой берген олон котунан кулкөлүнө испектен билимни сылжа. Ата көрө келери. Кимди кере дүйнө? Көрүгө чанко. Q
Кирилл Никонович Никифоров Лукачан, Номаку Кирбит Сюрю, Масуха, Байнайдах Мухчут, Эмчит, Алгысчут, Тойуксут, он на билинге кем и я олонкута. Истерчи кен бейре билен олбыт кабытты берген олонкотнан таздайдуларга сылдан олонко кен эйгеға тақсаргар олугур субыта. Быйыл олонко институты Кирилл Никонович үс олонкотун, алгыстарын, тойуктарын, учонайдар ұртыларын келлерін жоғын кенегене бар жонугар белағынна. Булатын Уйынскай атынан Сақа Академическай театрын сүріні режиссера Руслан Тырқовскай ие олың қолып бұтығар сүгірі үйтін білетігер, қабытты берген олың қону ағас қалланандығар олың қо ұғығын түлгетігер тұрғырды. Олың қо ұғығын бір түтінен сұрып кәретейілден сытар түлбелон қоғыттар олың қолыры күн сірін көтілерігер қық беріре болар. Ол күрдің Олонко институты үйе білу ұлығын сүрбехіз сүрбе беріс үйелер кербейлерін Олонколары ден кенегетігер Олонко ғыттар Иван Михайлович Жендринскей, Валентина Владимировна Семенова, Лидия Степановна Афанасьева, Мария Семеновна Тебенебе, Николай Павлович Карякин, Уран Нюкулай, Василий Лукич Василия Олонколарын бір қомурын кекелерін бішәттәді. Түмікке Олонко институтын үйе білу тәғі фольклорын экспедицията, Олонконы қобойу история тігір бұ ұлыс түлбі Олонко ғыттыра, Олонконы ұлыстырегер сонын, онына седақ материаллары сейілі ұрыттан, науқаға жүгін қылат келер еқтіреген әрінебен. Олонкоға ақтылар айы бұғатырын күрдің, ес еркетін таптан, керіне қарыстан, санағыт бұғық сүргіт күштек болды. Serdarım yer gallara